Республиканың сӧс чайаачыларының туразы тоғазығлар удаа иртірче. Анда хығырығҷылар наа сыххан книгаларнаң танысчалар, оларның авторларынаң чоох алысчалар. Пу наада андағ чыылығ тоғазығ Асхыс аймааның ӧӧн библиотеказында полды. Пылтыр чарых кӧрген чайаачы тоғыстар санында Геннадий Кичеевтің «Чаным кӧглері» рубаилер чыындызы. Ол поэттің кӧп чыллар апарған тоғызының салтары. Хығырығҷыларның хайиин ідӧк Александр Черпаковтың, литературадағы солы ады Митхас Туран, «Тигір хурлығ чирім» книгазы тартхан. Анда хоос сӧс узының паза журналисттің аймах тустарда пазылған чоохтары пірге сығарылған. Писательнің пай тілі улуғ-кічіг хығырығҷыларның хайиин тартча. Ол іди пасхан, анда, андағ сӧстер, андағ морсымнағ тапхлаан, хайди аттар чӱгӱрчең прай, харахха кӧріндіре пасча. Анаң кізілер хайди анда ол ат чарызын кӧрчеткен кізілер хайди хысхырысчалар, ӧӧктесчелер, хайди чӱрексіпчелер. Литература істезіглерін апарчатхан кізілерге уғаа чахсы материал. Пу материал, чоохтары хоостыра, піс анаң андар литературның произведениенің тілін істезібіс. Хығырарға хынчатханнарның библиотеказында Митхас Туранның пай тирек улуғ чооғы хаҷанох иң кӧріндіре орында турча полар. Амды ол саңай пасха наа форматта чарых кӧрді. Пай тирек ол классика. Ол, пу пай тиректі прайзы пілерге кирек, истерге кирек. Ол книга ам паза сығарылар, сығарылбас, анзы пілістіг нимес. Піс аны пас салғабыс, мындағ пай тирек аудио, тыңнаҷаң кинде, хакас тілінең тыңнаҷаң кинде адап салғабыс. Чон алнында Сергей Майнагашев, литературадағы ады Сибдей Том, чоох тутхан. Аның чӧбінең амды чыл сай 17 январьда, кибелісчі Моисей Баиновтың тӧреен кӱнінде, хакас поэзиязының кӱні таныхтал турар. Писатель паза драматург Илья Топоев чыылысхан чонның кӧңнін кӧдіріп, позының хормачы чоохтарын хығыр пирген. Хығырығҷылар аалҷыларны ізіг ая сабызынаң удурлааннар. А сірер чӧрбезер, килбезер чонзар, а паза кем чӧрер? А пістің чонзар, пістің же тадар чонзар киліп чоохтазар кирек низе. Анаң, а піс анаң сығара чоохтаза, палалардаң истіп, палаларда олар анда кӧңні алып поларлар. Иди сағынчам мин. Тадар тілінең хайди хандыра чоохтанчалар. Аны мин пілбинчем, мин оларны тігі унаға ла тадар тілінең пасчалар тіп сағынғам. А ниме, постары чоохтан полбинча тіп сағынғам. Анаң кӧрзе, олар хандыра чоохтанчатырлар тадар тілінең. Паза чатханнаң даа ойнапчатырлар. Чыылығ араласчыларына ойын-марығ иртірілген. Иң сизіктіг хығырығҷыларға, чиңісчілерге сыйыхтар читірілген.